Baldur, sigur í einhverjum algjörlega eftir alveg ótrúlegar lokasóknir. Hvernig leit út fyrir þig hérna þessar síðustu sóknir? Já, þetta var náttúrulega bara þessi típiski svona 50-50 þar sem að liðin skiptust á að leiða leikinn, þú veist, mjög lengi í fjórða leikhluta og þetta datt okkar megin náttúrulega. Veist, við setjum stórt skot og klárum þetta. Það alveg ævintýralegt skotið sem að Nick fyrir hérna. Já, hann náttúrulega bara fáránlega góður skotmaður og hérna sjálf og mann ekkert óvart að hann myndi setja þetta niður þannig sko en bara gleði að þetta datt okkar megin og þetta sko datt niður. Sætar kannski líka vegna þess að þið missir bæði Kínó og hérna Ragga fimm milli bara snemma í fjóla. Já, sérstaklega þegar Kínó líka búin að vera þvílíkt mikilvæg fyrir okkur í leiknum og sérstaklega svona þegar við erum að koma tilbaka þá hann risastór faktor í því og náttúrulega tekur flest okkar frákust þannig að hafa mjög sterkt að klára með hann á bekknum. Þessar lokasekundur mikill karakter hjá þínum mönnum að klára þetta? Mjög mikill karakter, bara mjög ánægð með þetta að menn klári 40 mínútur og spila krafti. Stuðningsmenn, Þórs eru náttúrulega alltaf mjög eldheitir og hinum meginn eru gett og hooligans þannig að hafa mikill hiti í kvöld, þetta ekki bara þrusuleik? Jó, það bara skemmtilegt þegar eru læti í húsinu og var hundlega þetta að spila leiki þegar heyrist ekki til stúkunni og við viljum hafa smá aksjón í þessu. Þetta ekki svona svolítið moment til þess að gera eitthvað alveg úr þessu tímabili og svona kickstarta þess? Jú, við þurfum bara að halda áfram og hérna og menn þurfa að vera einbeittir á það sem skiptir máli, veist, hugsa vel sig og hérna æfa vel og bara gera litlu hlutina betur en aðrir og þá hérna getum við verið flottir. Og halda áfram malla barbecue súpur. Já, það fínt að hafa einhver orku í þessu líka. Það verður að vera.